Singgalang duo buah, tek, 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 tek. Duo buah singgalang. Tiap urang singgalang. Ciek surang, judulnyo Singgalang. Yo, tadi Canduak Sabaratan, mambarikan sangsang di Sanyuduik Unci Piah, sarupo bakawan-kawannyo. Yo, dah lalu gitulah. Silakan marapek, hati-hati manyebar amak. Eh, lai anak potong. Dari anak potong 10 tondai, sirin duduak jo paganti, apak panjang sasuan duo, manumpang di jaja di lagu tapi ati tabai patah. Salamaik paguru sumang suntuak, kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak basisian, ndak tigo babateh, tapi salam dari anak sarumon meja di tangah, ya, tarik. Angkuik-angkuik nan bakandak dipapanjang dek angak koto, dek angak koto, ayah. Kok balai di dalam niat, agak isam panggal binatang, ka binaso nan kanduang. Nyo lai sampai pulo Mamak Bomak KBS, ya, sarumah bakawan dari Tanjuang Sabaratan. Jaso mande alun Pak Wali Situjuah, Putra Situjuah, anak tupai biaso siriah jalan Sabaratan. Dari Simpang Gadih Adak 7975, sarombongan rambut pamenan, kebetulan di baju lagu dipapanjang. Indak kuih-kuih tu doh, ada mah, jangan baju putiah apa. Cuma naik agak sarabulai. Tadi dari Madah, kini dari Nyiak Maju, sapatun deh nan itu. Nyiak Maju jo kawan-kawan lai datang samantaro. Duo pasang lagu dipapanjang, partamo ko dari Canduang, ado Ucu Pia, Mak Bagi Sosang, Dalano, sarato ABS. Salamaik baguno samansutuak, kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibakonsesiakan, ndak dibapatih. Nan kaduo dari Dangki Angkuik sampai Patah, Kamis sarato Dayan, jadi papanjang, katonyo latiah pagi baliak. Sabab nan papanjang lagu nan bakadakkan Adang dari Simpang Gaduik, mancaliak latiah kabake Adang, dan daerah kabake Damis, ya, rusak ati Adang ka kami juo, ya. Duo pasang, partamo dari Gubernur Baru sarato Pak Ujang Cilalik, jadi papanjang ka lagu nan ko, cuma mandanga pantun, mudik nan sabatang ko ka malang badan ka dikadukan, manga rusuah manga bimbang, dakek di siko dipiak, kuat di simpang, pai pas tuna, pai pas galau, ya. Di situ ado sukma namo di situ, ya. Nan kaduo dari Pak Wali Siti Juas, sarombongan jo Putra Studio, jadi papanjang ka lagu nan ko, salamaik baguno samansutuak, kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibakonsesiakan. Spesial untuk Madang sarombongan bakawan dari Simpang Gaduik, ya. Lah sampai Adang ka pai guguah kini mah, lah sehat bana badan kini ko, pasan dari urang sumando, ya. Singkek sajo kato bajawek, baiyo basambuik, partamo kabake Dangki Angkuik, Damis ko dari Adang sarombongan dari Simpang Gaduik, ya. Kalau model ko agak agaknyo pasan sabatang ko kabake Upiak Manggi, caliaklah kabake Adang, manga harus daerah kabake Damis, dan tak cemburu Damis ko, ya. Nah, dan nan kaduo kabake Pak Wali, alhamdulillah, urang sumando ambo Pak Wali Studio kan ko, ya. Dilampiak guru tarang sabuih, mako di badan ka sehat. Hop. Sabutan tadi. Barikik kato bajawek, gayuang basambuik ko dari Pak Wali. Sarombongan dari Studio jo Putra Studio, kalau model ko agak agaknyo mamak rumah ambo, Adang sarombongan dari Simpang Gaduik, ya. Caliak-caliak bana lah dulu, kok ado nan nampak karajo lai di bawah buah nan busu ko, apo lai ka ranah Studio limo jari rencana Adang, ya. Ikolah kaji dulu ko, ya. Pulang baliak kito, Adang ka bawah, Pak Wali ka ateh, nah, itu, ya. Oh, ada besar kan dia cemburu kan dia. Bapak kalau ke Pak Wali, iyolah, tu calon menantu Pak Wali. Cuma sekedar informasi jo Pak Wali, iko dari Tambek Patah, dari Dangki Angkuik, Damis sarato Dayan, memanglah ado calon minantu Pak Wali di siko, calon dek Upiak Manggi dari situ juo. Ado bana urang tu, ya. Cuma sabalum niat ka dilangsuangan pun dari Pak Wali sarombongan jo Putra Studio, baik kok Adang ka jadi calon sumando ambo atau Damis kok sia tu lah, ya. Bapikia-pikia malah dulu, namonyo Upiak Manggi, Manggi dari Studio bana ko, lek ka talok jo mangamponyo, sabab Manggi Studio ko agak kareh saketek. Hop. Jawatan partamo dari Sumando Bawali. Kalau itu bana pasan dari Sumando ko, Pak Ali tu ndak kuliah model tu doh, Pak Ali, ya. Itu nan Pak Ali ko kan calon Sumando bana dari Adang ko. Memang batua-batua Sumando, minantu bana di Adang ko, ya. Murid awak bana tu urang rumah. Ndak kuliah model tu doh, Pak Ali, ya. Ndak kuliah. Doso awak, ya. Cuman sikiak juo ko, Pak Ali, informasi dari Nyiak Baju tantang kawan siriah kami Adang dan Kojo. Kalau masalah mangampung mangi ko, di Adang masalah kaji manurun juo. Sadangkan durian, durian si Kojo tu gampang sajo di Adang mangupak dia. Apo lai ko mangi. Nan rusuah ruponyo mangi ko kan di lua tiaknyo limo, di dalam ko ampek, nan rusuah tu rusuah dia. Kato manjawek gayuang basambuik ko dari Pak Ali Situjuah, sarumpang bakawan Putra Situjuah di balakang ka pakai Nyiak Baju. Cuman salamo salari ko nan lah tabukti ko Adang sangko Nyiak Baju, sarumpang ajo tangkek ambuik. Nan lah talok mangampung mangi jo durian Situjuah baduo ari, ya. Nan partamo Datuak Cinangka, ciek almarhum, ya. Almarhum Datuak Cinangka. Nan kaduo, Kanda Arma Kuto Santi, itu baru lah tabukti, ya. Itu pun lah naiak Kanda, ya. Rara, ko punya Rara. Cuman siap-siap je lah buku Pak Ali. Walaupun baduo baru tercatat dari ranah Agam Bukittinggi. Partamo Mandiang Datuak Cinangka, nan kaduo Kanda Arma Kuto Santi, nan katigo Asa Subuik Adang dari Sukabumi. Di Situjuah batang mangginyo, tinggi lai ka talok Adang mamanjeknyo, Dari Pak Ujang Cilalek, Paguruan Baru, Siriah Jalan, jadi papanjang, dak tantu kandak malam ko ado nan jujuak. Jadi. Tapi memang iyo, nan rantiang mangi tu sampiak karehnyo, tapi tampek untuak bagian untuak batombok nan paliang rancak batang mangi tu lo, Ri. Nah. Batang tubuah dapek diganti, punan intan, junjuang inang, junjuang inang nan itu. Nan itu ko payah awak ni. Salamaik datang anak abanyo Loli, baitu bana malam ko gabungan Linda dalam. Untuang Situjuah dapek buah hati, Loli bana tu namuah, anaknyo ko bajadi jo Linda. Dapek dingati anak.